Alabansa a Hesus, aleluya. E kantika ta bisa, Jesucristo nunka ta laga hende so. Alabansa al Señor. Gloria a Hesus. Laga nos abri nos Beibel, mi rumannan, den buki di Promé di Samuel. Gloria al Señor. Alabansa a Hesus. Gloria a Dios, aleluya. Maraviyoso Hesus. Promé di Samuel capítulo 15. Gloria a Dios. Tanto bo ta busca sigui alaba bo Dios. Nos ta pidi pa tur esnan ku por lanta para pa duna reverencia, respet na e palabra di Dios awe nochi. Amen. Gloria a Dios. Wak banda di bo esunnan ku no por, esunnan ku no tine yudele pa nos tur por sigui huntu. Gloria a Dios. Promé di Samuel capítulo 15, for di versículo 1 te ku 8. Mi rumannan tine? Nos ta bai lesa e palabra di Dios den nomber di e Tata, di e Yu, di e Spiritu Santu. Samuel a bisa Saul, Señor a manda mi pa ungi bo komo rei riba su pueblo, riba Israel. P'esei awor, skucha e palabranan di Señor. Asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Lo mi kastigá Amalek pa loke el a hasi ku Israel. Kon el a pone su mes den su kaminda ora ku ora ku Israel tabata sali for di Egipto? Awor bai i mata Amalek i destruí tur kos, destruí tur loke e tin kompletamente, i no spar e, ma mata tantu hòmber komo muhé, mucha i beibi, buey i karné, kamel i buriku. E ora ei Saul a manda yama e pueblo i a konta nan na Telaim, 200.000 soldá na pia i 10.000 hòmber di Huda di Huda. Anto Saul a yega na e stat di Amalek, i den e vaye el a skonde pa ataká. Anto Saul a bisa e keneonan, Bai, sali bai! Sali for di meimei di e amalekitanan, pa mi no destrui boso huntu ku nan, pasobra boso a mustra kariño na tur e yunan di Israel tempu ku nan a bini for di Egipto. Asina e keneonan a sali bai for di meimei di e amalekitanan. Asina Saul a derota amalekitanan for di Havila te yega Shur, ku e ku ta keda pariba di Egipto. I Agag, rei di amalekitanan, amalekitanan, el a kapturá bibu i a destruí henter e pueblo kompletamente ku filo di spada. Laga nos ora, mi rumannan. Amèn. Alsa bo mannan awenochi, sera bo wowo, pidi Dios awenochi pi papia ku bo bida awenochi. Dios Tata, bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maraviyoso, Señor. Padre Celestial, nos ta exalta bo nomber, Jehová. O iglesia, cuminsa clama den momento aki. Tata, bo ta aki den presente awe nochi, Dios mio. Señor, ta bo palabra ta bisa nos esaki, mi Rey, camina dos of mas, reuni den bo nomber, Jehová, eynan bo ta presente. Padre Celestial, awe nochi, mi Rey, nos ta reuni lugar aki, Dios mio, confia den bo palabra, Tata, locual bo a bisa, Dios mio, asina nos a suni, Padre Santo. Señor, nos pidi bo palabra, Jehová. Tata, bo conoce cada corazón, Padre amado. Oh, Dios, mi ta roga bo, Padre Santo, visita bo iglesia, Padre. Señor, papia cu nos awe nochi, Dios mio. Toca cada bida lugar aki, Padre Santo. Tata, kita tur obstáculo, Dios mio. Señor, basha muraya abao awe nochi, Padre Celestial. Oh, Dios, yama awe nochi, Padre Santo. Señor, visita bo iglesia, Padre. Señor, bendiciona nos awe nochi, mi Rey. Padre Celestial de la gloria, abo conoce necesidad, Padre Santo, di cada un di bo yuna, Padre Celestial. Oh, mi Dios, mi ta roga bo, Tata, permiti bo palabra sali, Jehová, cu libertad, Dios mio, den nomber di Jesus. Amen y amen. Escucha mi hermana ricamente, bo por sinta un rato. Amen. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Mi a titula e mensahe awe nochi, Dios nunca ta lubida. Glorifica Dios su nomber awe nochi. Aleluya. Poderoso Jesús. Alabanza al Señor. Dios nunca ta lubida, mi ruman. Amen. Gloria na Dios. I hopi hende kisas nan ta pensa ku. Dios ta lubidá, pero Dios nunka no ta lubidá. Ta hende, nos komo hende por lubidá. Amèn. Nos por papia algu aworki, promé ku diesdos ora anochi bati, nos por bien lubidá. Nos por papia algu awe òf hasi un promesa aworki, anto yega mañan nos por lubidá. Amèn. Pero Dios hamas, Dios nunka ta lubidá. I e pasahe aki e ta un pasahe bastante konosí. I ora nos lesa den den di buki di Éksodo diesshete, vers for di versíkulo unu, mi kier a kuminsá les'el te ku diesinku, e ta bisa, sorry, for di versíkulo ocho te ku diesinku, e ta bisa, E ora ei Amalek a bin bringa kontra Israel na Refidim. I Moises a bisa Josué, Skohe hòmbernan pa nos i sali bai bringa kontra Amalek. Mañan lo mi bai para riba kabes di e seru ku e bara di Dios den mi man. Asina Josué a sali hasi manera Moises a hasi a bis'é, i a bringa kontra Amalek. I Moises, Aaron i i Hur a subi bai na kabes di e seru. Asina a sosodé ku ora Moises tabata tene su man na laira, Israel tabata prevalesé, ma ora ku e tabata laga su man baha, Amalek tabata prevalesé. Ma Moises su mannan tabata bira pisá. E ora ei nan a kohe Un piedra pone bou di dje i el a kai sinta riba esei. I Aron i ku Hur tabata sostené su mannan, esun na man drech na na banda na banda e otro i e otro na otro banda. Asina su mannan a keda firme te ora solo a baha. Asina Josué a derota Amalek i su pueblo ku filo di spada. Alabansa al Señor. E ora ei Señor a bisa Moises, Skirbi esaki, skirbi esaki den un buki komo un konmemorashon, i perkurá pa Josué tende ku ami lo kita e rekuerdo di Amalek kompletamente for di bou di shelu. Moises a traha un altar i a yam'é Señor ta mi bandera. Gloria a Hesus, alabansa al Señor. Gloria na Dios. Manera e titulo ta bisa, Dios nunka ta lubidá. I e palabra Dios ta bisa nos aki, den e pasahe aki ku ta hopi konosí, kaminda ku pueblo di Israel, ku ta un pueblo ku Dios a skohe, ta pueblo di Dios segun Dios su kurason. I nos tur sa ku pueblo di Dios tabata, pueblo di Israel tabata esklabo, katibo na Egipto. Pero ora yega momento ku nan klamor, Nan clamor a yega den Dios su orea, Dios a dicidi cu el a manda Moises, amen, bay y pa saca e pueblo. Pero cu hopi prueba, hopi prueba, hopi forsa cu Dios mester a usa Moises pa saca pueblo di Israel for di Egipto. Pasobra nos tur sa cu e rey di Farao no ta ke. Pero esei no ta importá, pasobra ora ku enemigu, ora ku Dios bendishoná su yunan, ora Dios abri un porta pa su yunan, no tin ningun hende, no tin ningun fierno, no tin demoño, no tin ningun diabel ku por sera porta i tampoko por stroba e yu ei avansá i sigui su bendishon. Pasobra lokual Dios a bisa, esei mester sosodé. Pasobra palabra di Dios ta sí i amèn. Pues una bes ku Dios tabata pone kaba den su kurason ku e tin ku saka su pueblo for di Egipto, sea loke sea Farao por hasi kiko e ke, pueblo di Dios tin ku sali for di Egipto. Alabansa Hesus! Pero e palabra di Dios ta bisa nos den historia aki, ora ku e pueblo tabata riba kaminda saliendo for di Egipto, kaminda den kaminda bayendo, amen, den e desierto, kaminda ku Dios a pone ku nan tin ku bai, Ainan enemigo a ataká nan riba kaminda. Meskos tambe ku hopi di nos, komo Reino di Dios, ora ku nos a resien kombertí, na kaba sali for di mundu ku tantu kosnan, tantu peso, amen, tantu preokupashon, tantu kosnan di mundu, i asta tambe tin ainda tin esnan ku ta ku a kaba sali for di for di kosnan di mundu, ku a kaba aseptá Kristu. Nan ta resien kombertí, nan ta resien den e kaminda. Anto enemigo komo abusador, amen, komo sinbergwensa, e ta probecha einan. pa abusá esunnan resien kombertí, pasobra nan ta débil ainda. Amèn. Ora ku nos a kaba aseptá Kristu, nos ta débil ainda. Ainda nos mester di, te momento ei nos ta nos ta dal stapnan tiki tiki den Palabra di Dios, buskando di Dios, anto pa Dios kuminsá duna nos mas forsa i dia pa dia pa nos por bira un kristian maduro espiritualmente. Amèn. Gloria a Hesus. E pueblo di Dios a kaba sali for di Egipto. Anto einan enemigu a probechá ataká nan. E Palabra di Dios ta bisa klaramente ku enemigu sa bon bon pasobra e sa ku den e e ehérsito ei, den e multitut di e personanan ku a sali for di Egipto, enemigu sa tambe ku ta tin baliente. Amèn. Pero semper bai e balientenan tabata dilanti. Semper un baliente bai dilanti. Amèn. I se mester enemigo e no a ataka nan patras, el a el a ataka nan, el a ataka nan dilanti pero el a ataka patras. Aleluya. I mi ta sigur ku awenochi aki den tambe tin bariente. Amen. Kuantu kuantu bariente tin aki den awenochi? Alabansa a Hesus. Pues abo, ami nos ta bariente, nos no por a retrocede, nos no por bek. Nos tin ku sigui padilanti, pasobra nos sa ku sea loke sea, enemigo e no ta laga nos na pas ningun momento. Pero nos sa ku Dios ta ku nos i Dios ta esun ku ta vigila pa nos, e ta esun ku ta defende nos. I enemigo por ataka nos kuantu e ke, ki ora e ke, por ta e por pensa ku Dios no ta wòrdu su kabes i despues sea lokual ke manda den nos bida, por ta e ta pensa ku ai Dios no ta, Dios pensa di esei, Dios a lubida. Pero Dios ta esun ku ta sali nos defensa semper. Amen. I ora ku pueblo di Dios a sali for di Egipto, einan enemigu a atak'é fuertemente. I Palabra ta bisa nos ku enemigu a hasi un desaster, pasobra dikon e lo a ataka dilanti? E sa ku tin bariente ku por enfrent'é, e sa ku tin barientenan ku por atak'é bèk. Pero enemigo ku ta sinberguensa, ku ta un kobarde, el a ataká di patras. Kaminda tin muchanan chikito, hendenan grandi, e e e e muhernan na estado, amen, hendenan ku no por kana nan drechi, ku ta kana un pia lastrá, pasobra mi ta sigur ku for di Egipto tabata tin hopi ansianonan, ansiananan i babynan, i Beibel a bisa einan el a hasi un desaster. Ora ku e parti dilanti a ripará ku ta tin un problema grandi patras, ora ku nan a bai bek, nan haña un desaster. Enemigu hasi un desaster, a mata. Pero Beibel ta bisa nos aki ku despues di tempu, ora ku Dios a e kos ei a sakudí Dios su kurason, pasobra ta yu di Dios. Amen. Abo i ami, mi rumannan, nos ta yu di Dios. Un persona ku ta yu di Dios berdaderamente bo ta den kurason di Dios. Gloria a Hesus. Pues, si bo ta den kurason di Dios, ora ku enemigu ataká bo, ora ku enemigu usa un persona bin ataká bo, no ta abo e ta ataká, pero ta Dios e ta ataká. Sea loke sea, sea ta trempan òf tarde, Dios lo sali na bo defensa. Amèn. Gloria a Hesus. Anto, ora e kos ei a sakudí Dios su kurason, i Dios a skirbí e kos ei den su lista. Dios a bisa, Siguramente e pueblo Amaleknan e tin ku kita nan bo di shelu. Dios a bisa, Sea loke sea, no ta importa ken, pero e tin ku kaba ku e pueblo aki. I ta p'esei, for di Éksodo, nos a mira ku den buki di Samuel, ku nos a kaba lesa aki, ku el a bisa rei di Saul, pa medio di Samuel, Bai i mata tur e amalekitanan. Destruí Amaleknan kompletamente. Alabansa Señor. Alaba bo Dios, mi rumannan. Aleluya. Gloria a Hesus. Enemigu no ta keda ketu, mi rumannan. I mi ta bolbe bisa atrobe, sea bo ta resien den kaminda aki, sea bo tin hopi aña, sea ken ku bo ta, enemigu no ta keda ketu. Pero enemigu tambe, Satanas, e sa tambe ken e ta respetá, e sa tambe ken e ta tembla dilanti di dje, e sa tambe ken ta kana stret dilanti di Dios. Anto, si abo ta esun ainda ku no ta kana stret, buska un manera pa bo kana stret, pasobra enemigu, ora e presentá bo dilanti, ora e presentá riba bo kaminda, si bo no ta stret, bo ta den problema grandi ku enemigu. Gloria a Hesus, alabansa Señor. Gloria na Dios. Pero si bo ta kana stret ku Dios, si bo ta kana stret den kaminda di Dios, bo ta di bèrdat den kurason di Dios, enemigu ta ataka bo tòg. Pero mi ta bolbe bisa atrobe, bo no mester tin miedu, pasobra esun ku ta ku bo ta mas fuerte ku esun ku ta ku enemigu. Alabansa Hesus, aleluya. I ora ku enemigo hasi desasternan aki, alabansa Señor, Dios a tuma desishon, e tin e lo kaba ku Amalek. El a bisa Saul, Bai, destruí Amalek kompletamente i no laga apsolutamente nada. El a menshoná, aleluya, destruí hòmber i muhé, Hende grandi, hende hende yong, hende chikitu, hasta baby, destrui nan. Hopi hende ora nan skucha e palabra aki, baby, amen, pa destrui baby tambe, nan por bisa, ai, Dios ta un Dios kruel. Hopi hende por bisa asina, por bisa Dios ta kruel. No, Dios no ta kruel. Alabansa a Hesus. Dios ta Dios, Dios a hasi tur lokual ku El a hasi segun Su boluntat. Amen, aleluya. El a hasi loke E ke. Si el a bisa bai i destruí, bo no tin ku pensa dos tres bia. Bai i destruí. I Dios a bisa e rei aki, Bai, destruí tur kos. E mester a bai hasi lokual e mester a lokual Dios a manda el bai hasi. I nos sa tur e historia. Tin un pida ku nos a bai nos a bai drenta den dje, pasobra el a bai, el a el a obedesé, el a bai, pero e no a obedesé kompletamente. Esei ta otro parti. Pero, kaminda ku Dios a menshoná aki e baby, alabansa Señor, ta pasobra Dios a tuma desishon for di kuminsamentu, el a bisa ku e tin e lo destruí Amalek kompletamente, e lo no laga ningun di nan biba. Asta tur loke tabata pertenesé na Amalek tambe tin por kaba na nada. Pasobra e dia ei, el a nan a para riba kaminda, Nan a hasi desaster, nan a mata e yunan di Israel. Alabansa Hesus. I por ta awe, awor ki, por ta n'e momentonan aki, por ta tin un di nos aki den ta pasa den situacion tan fuerte, tan grandi. Por ta enemigo a usa cualkier persona, sea bo por bisa hende di bo den bo cas, enemigo por us'e tambe bin contra bo. Por ta enemigo por usa bo ruman, e por usa un hende den iglesia, pasobra si den iglesia e persona no ta cana stret delante di Dios, Si un persona den iglesia bo ta tuma desishon pa bo sirbi Dios komo debe ser, bo por bira un instrumento di diabel. Fásilmente enemigo por usa bo anto pa bo por ataká e otro ruman. Aleluya! Enemigo por usa, e por usa diferente manera. Anto awe nochi, i loke mi ke djis rekòrdá mi rumannan ku Dios no ta lubidá hamas. Pasobra for di tempu ku e kos ei a sosodé, Amalek, enemigo, por pensa e kos ei a kaba na nada. E por kaba na nada pa israelitanan dilanti di Dios, di hende, pero pa Dios no. Pasobra fin di dia ku e kos a pasa, Dios a bisa, Lo mi kaba ku nan. No ta importa kuantu tempu. Sea bo ta haña bo den kualkier situashon, sea kualkier atake, kualkier prueba ku ta pasando, sea enemigo ta usando hendenan den bo kas manera mi a bisa, sea ta esposo, sea ta esposa, sea ta ruman, sea ta bisiña, sea ta kolega, enemigo ta usa kualkier instrument pa bin ataka bo. Pero laga mi bisa bo, abo loke bo tin ku hasi, no tuma vengansa. Abo komo yunan di Dios, abo komo kristian, no tuma vengansa, pero ke bo tin ku hasi? Dobla bo rudia, klama p'e. Dios tin ku defendé bo un dia siguramente. Sea bo ta bo ta mira dianan ta pasa, luna ta pasa, aña ta pasa, nada ta sosodé, Por ta bo por bisa, Ai, lei ku bai kos ei, pasobra e kos ei, nada ta bai pasa, nada ta bai pasa pa abo. Pero dilanti di Dios, e kos aki e ta keda skirbí, anto Dios lo tuma vengansa pa bo siguramente. Pasobra Dios no ta lubidá, hamas i hamas e ta lubidá. Amèn. Gloria a Hesus. Aleluya. Anto, tin no solamente ku e pueblo di Amalek, pero den bida diaria, bida di kristian, tin hopi amalekitanan tambe ku mester wòrdu destruí. Alabansa Hesus. Esei tambe ta otro parti. Lo mi devia un tiki. Aleluya. Tin hopi amalekitanan ku mester wòrdu destruí den bida di kristian. Algun kristian anto awendia. Alabansa Señor. I si nos tuma tempu pa menshoná algu di amalekitanan ku ta hasi guera kontra bidanan di kristian, ta diferente. Si nos tin ku tuma tempu pa menshoná awenochi, nos lo no kaba pa menshoná nan, pasobra nan ta hopi. Hopi amalekitanan chikitu, nan ta parse insignifikante, nan no ta nifiká nada. Pero, si bo no tuma medida kontra amalekitanan chikitunan ei, dianan ta pasa, ora bo habri bo, ora bo ripará, ora bo ke tuma desishon kontra nan, ya ta lat kaba. Por ehèmpel, tin mentira. Mentira ta un di amalekitanan. Tin kristian awendia nan no tin kunes, nan no ta ni kòrda ku nan ta kristian, pero No pa no pasobra el a faya papia un mentira pero e tine como un practica. Alabansa Hesus. Esei tambe ta un amalekita mester wòrdu destruí. Pasobra si bo no destruié, tiki tiki e ta kaba ku bo. Alabansa Hesus. Pasobra delante di Dios mentira ta un piká. Alabansa. Nos tur sa historia kiko a sosodé ku e pareha kaminda ku Dios a mata nan pa motibu di mentira. Des, mentira ta un di amalekitanan ta mester wòrdu destruí. I tin murmurashon. Tambe ta un amalekita. Mester wòrdu destruí tambe, pasobra murmurashon tambe ta pika delante di Dios. I si un kristian ta keda murmurá, murmurá, murmurá i murmurá, un dia murmurashon ta kaba ku bo bida. Alabansa Señor! I ta por bisa tambe kansansio, flohera, aleluya, chismi, redu, tripotashi, tambe ta un amalekita, mester wòrdu destruí tambe. Alabansa Hesus! Literalmente, al amalekita. Pueblo di Dios ku ta mira amalekitanan a a ataka nan fuertemente, destrui nan, literalmente, pero spiritualmente tambe tin hopi amalekita, mi rumannan, den bida di kristian ku mester wòrdu destrui. Gloria a Hesus, alabansa al Señor. Ora bo presenta dilanti un persona, sea pa kualkier kaso, anto bo ke defende bo mes, si ta ku mentira, Bo no mester presentá. Pasobra ora bo pensa bo ta defendé bo mes pa pa medio di mentira, bo ta pensa ku e persona no a haña sa si ta papia si bo a papia mentira, pero dilanti di Dios ta un mentira bo a papia. Anto e e mentira ku bo a papia pa Dios e ta skirbí, ta un piká e ta. Alabansa a Hesus. Si bo konfesá, Dios ta bisa si bo konfesá, si bo rekonosé, Aleluya, bo reconoce Dios lo pordona bo. Pero mi ta pone bisa atrobe tin cristian cu tin mentira como un practica, como un plato di comida cu nan ta come tur dia. Y esey tin otro caba pasobra mentira delante di Dios ta un pica grandi, un di picanan grandi cu mester worde deci. Amen. Alabansa Jesus, alabansa Señor. Y si ta bo esposa cu a lanta contra bo, Gloria Jesus, laga mi bisa bo, si ta bo esposa ku ta ku a lanta kontra bo, loke bo tin ku hasi, no bai, por ehempel, si kualke un di nos ku ta kasá ku tin nos esposa na kas ku a lanta kontra nos, no bai kas awe tarde bai bisa si, bo ta un amalekita mi ta kaba ku bo. Aa, esei no, esei no. Pa no bisa ku despues ta hermano Axel a manda bai destrui, bai kaba, bai bati ku moketa pasobra e ta un amalekitanan. No. Den buki di Efeso e ta bisa, buki di Efeso capítulo 6 versículo 12, e ta bisa cu nos no tin lucha contra carne ni sanger. Alabansa al Señor. Amén. Nos, nos no tin lucha contra hende mescos cu nos. Dus, bo esposo, bo esposa, aunke e ta lanta contra bo di berdad, e ta bini cu calumnia, e ta papia malo, e ta bini cu falso testimonio contra bo, e ta acusa bo, pero sabi cu tin un enemigo cu por us'e pa haci tur e cosnan. Amén. Pues, no ta e directamente, pero ta enemigo ta us'e p'e bin ataca bo, mi ruman. Alabansa a Jesus, aleluya. Esei bo tin cu haña. Pues, si ta bo esposo, si ta bo esposa, loke bo tin cu haci ora bo yega cas, ora ke el a lanta contra bo asina aki, loke bo tin cu haci, abo cu sa dje palabra, abo cu sa no ta e, pero cu ta enemigo ta us'e, bo tin cu brasa bo esposo, Ba brasa bo esposa, dun'é un sen, dun'é un sunshi, Mm, mi amor, mi sa, no ta abo, pero mi ta stima bo tòg. Amèn. Bo ta lanta meinita, ta bo esposo, bo esposa, aleluya, o bo esposo, bo ta traha un kòfi ku lechi, dun'é i ya, bo ta demostr'é ku bo ta stim'é tòg. Apesar ku el a lanta kontra bo, pero bo ta demostr'é ku bo ta stim'é. Anto bo ta sigui klama na Dios pa Dios kambi'é. Alabansa Hesus. Pasobra ta bo esposo e ta e ta un parti di bo. Si ta bo ruman tambe ta mescos cos cualkier persona. Alabansa Hesus. No bay contra e mescos ke la bini contra bo. Amen aleluya. Pasobra no ta e mes pero ta enemigo ta usele. Alabansa Señor. Gloria Hesus aleluya. Y Dios a bisa cu e lo destrui Amalek completamente. Y aki den buki di Primer di Samuel ke nos caba lesa aki. El a bisa rei di Saul, Bai, bai destruí Amalek kompletamente. El a menshoná hòmber i muhé, tur e bestianan, buriko, buey i mucha chikitu, baby, el a bisa, Mata tur kos. Dios no ta un Dios kruel, pero Dios ta un Dios di hustisia. Alabansa al Señor, aleluya. Gloria a Hesus. Nan a pensa ku Dios a lubidá, pero Dios no a lubidá, aleluya. Alabansa a Hesus. Por nan por pensa, Esnan ku ta hasiendo bo guera. Sea na trabou, na skol, bisiña, esnan ku ta hasi bo guera, bo ta nan a lanta kontra bo for di dos aña pasa, nan a pensa ku esei kos a kaba na nada. Bo ta nan a bini ku testimonio falsu kontra bo, nan a pensa ku e kos ei niun hende no a mira, òf kisas Dios no a pensa riba e kos ei. I asina nan por pensa, pero Dios tin nan na kuenta. Un dia Dios lo demostrá ku e ta Dios. Un dia Dios lo mustra ku di bèrdat Esun ku e ta e bo ta sirbi, anto ta e lo defendé bo. Alabansa a Hesus. Alabansa al Señor. Dios no ta lubida nunka, mi rumannan. Aleluya. Dios no ta lubida, mi rumannan. Alabansa a Hesus. Dianan por pasa, aña por pasa, lunanan por pasa, nada no ta sosode, pero lo yega un dia, Dios lo tin duna e kontesta. Alabansa a Hesus. Loke bo tin ku hasi, bo tin ku sigui klama, sigui persistí. Sigui clama na Dios, anto Dios lo haci husticia pa bo. Aleluya. Alabansa Jesus. Y mi ta corda, mi ta corda cu mi tabata tin problema cu un persona y e tempo ey mi tabata, mi no tabata sa kico mi tin cu haci. E tabata haci mi bida echt imposibel. Amen. Manera ta bisa papia mi tabata haci mi, pone mi subi cero cu lomba, contrali. Alabansa Señor. E tabata haci guera contra mi di tur manera. Loke loke mi a hasi ta, mi a lanta mardugá, kuminsá klama, kuminsá klama, kuminsá klama, pasobra ta un kolega di mi trabou. Alabansa Hesus. Lanta tur mainta trempan, kuminsá hasi orashon, Dios, mi ke mira un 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 salida, mi ke un salida di e kaso aki, mi ke un solushon di e kaso aki, pasobra tur e e e e mentiranan, tur e akusashonnan falso ku ta trese kontra mi tabata kompletamente mentira. A yega un dia, mi no sa kiko a pasa, bon, mi por bisa kiko a kiko a pasa pasobra ta Dios mi tabata klama, Dios a hasi su hustisia. Loke ku a sosode ta, e e doño di trabou a bis'é te aki su su trabou a yega. E doño di trabou a kit'é for di trabou. Anto siguramente mi rumannan, mi a haña duele mi kurason pasobra nos tur ta nos tur t'ei pa nos traha, pa nos kria nos famianan, nos tur t'ei pa nos traha, pa nos haña nos pan di kada dia, manera ta bisa pamento. Dus mi a haña duele mi kurason e manera ku Dios a kit'e for di su for di trabou. Pero ta Dios a hasi su hustisia pasobra mi bida tabata imposibel na trabou, anto dia ku nan a kit'e for di su trabou mi tabata tin mi trankilidat kompletamente. Te yega un momento ta ami mes mester a tuma mi retiro. Amen. Gloria a Hesus. Pues, e tabata pensa ku loke e tabata hasi lo duna un resultado, pero e resultado tabata e konsekuensia ku a kai riba su mes kabes. Alabansa a Hesus. Pues, abo ku ta pasa den kualke situashon, un bia mas, No preocupa bo cabes, no worry bo cabes, mi rumannan. Loke bo tin cu haci ta sigui clama na Dios. Sigui confia den Dios, pasobra Dios lo duna bo victoria, mescos cu el a haci den pa e pueblo di Israel. Amen. Alabansa na Jesus. Y den buki di Exodo, si nos bay den buki di Exodo un rato, buki di Exodo diescuater, alabansa na Jesus, alabansa Señor, alaba bo Dios awe nochi. Gloria a Hesus. Éxodo dieskuater, versíkulo dieskuater, e ta bisa, Señor lo briga pa boso i boso lo keda ketu. Alabansa al Señor. Esei ta un promesa grandi i grandi, grandísimo. E promesa aki no ta pa hende inkonverso, pero e promesa aki ta pa yunan di Dios. Amèn. Dios ta bisa pa bo anochi, E lo briga pa bo. Bo no mester bringa bo mes kontra ku ningun kontra ningun hende. Esnan ku ta lanta kontra bo, esnan ku ta trata di briga kontra bo, entregá nan den mannan di Dios. I usa e teksto aki, Éxodo dieskuater, dieskuater, Mi ta keda ketu, amèn, mi ta keda ketu, no ku sin hasi orashon, pero mi no ta venga, amèn, mi no ta pleita kuné, mi no ta briga kuné, pero mi ta laga Dios bringa pa mi. Alabansa Jesus. Pasobra Bijbel ta bisa nos, Palabra Dios ta bisa ku enemigo ta lo bini, ta bini mano un rio. E ta bini pa destrui. Ora un rio desborda, tur esnan ku ta riba su camino ta bai ta bai kuné. Esei ta enemigo. E ta bini mano un rio, e ta bini pa destrui, pa bai pa lastra. Enemigo, mi rumannan, e no ta gusta ningun hende. Nos ta pio. Sea inconverso, sea converso, converti, enemigo no ta gusta ningun hende. Yunan di Dios mas pio ainda. Alabansa Jesus. Abo i ami rumannan ku ta sacrificio, ku ta debra nos tur dianan, tur dia busca di Dios. Enemigo no ta gusta nos ningun manera. Al contrario, mi ta ripara cu tur e dianan cu ta pasa, ta parce cu e ta bira mas furioso. Pasobra e ta mira cu di berdad pueblo di Dios ta clamando, buscando Dios, aleluya, anto e ta furioso, e ta nervioso. Pero apesar cu e ta ataca, apesar cu e ta manda flechanan, nos ta sigui clama, nos ta sigui busca Dios, pasobra nos no ta keda keto, amen. Alabansa a Jesus. Den e caso ey si, nos no por keda keto. Aunke na Éxodo ta bisa pa keda keto, pero den e caso ey iglesia no por keda keto. Iglesia tin cu sigui clama, pasobra no tin otro manera pa nos haci. Ta unico manera nos tin cu haci ta sigui clama, sigui haci oracion, sigui vigila, sigui busca, sigui clama y sigui asisti den culto, aleluya. Te ora ku Dios bisa te aki, anto Dios lo manda e kontesta. Aleluya! Alabansa al Señor! Aleluya! Enemigu ta bini mano a rio pa destruí, pero Jehová lo lanta e bandera di viktoria. Alabansa al Señor! Aki ora ku ora Moisés a subi, ora Josué a subi, ora Hur a subi riba e seru, Ora nan a bai ataká pueblo di Amalek, e palabra ta bisa nos aki ku yega un momento e man di Moisés tabata, aleluya, a kuminsá baha. E ta un señal, e tabata un señal ku ta demostrá ku e mannan no por baha. E tambe ta un señal pa nos komo yunan di Dios, mannan no por baha. Spiritualmente nos no por baha for di orashon. Nos por baha for di nos klamor. Alabansa Hesus. Nos no por baha for di nos vigilansia. Aleluya. E ta bisa aki, ora Moises a baha su man, kiko tabata pasa? Pueblo Amalek no tabata prevalese, nan no tabata gana. Pero ora Moises a halsa su me, su mannan, ta pueblo di Israel tabata prevalese. Anto einan nan a bin ripara, nan a bin haña sa kiko nan tin ku hasi. Dios ta duna nan sabiduria, alabansa Hesus, Dios ta duna nan konosimiento kiko nan tin ku hasi. E palabra ta bisa ku nan a bini ku un piedra, nan a pone e sinta riba e piedra, anto un na man drechi, un na man robes, nan halsa keda e laga e man keda na laira. Alabansa Hesus. Una bes e man ta na laira, mi rumannan, no tin pèrdí mas. No tin derota mas, aleluya. Una bes ku ta bota riba bo rudianan tur dia, mi rumannan, sea loke sea, probanan lo bini sí, pero bo viktoria lo ta grandísimo. Amén. Una bes bo ta sigui klama, sigui buska Dios, mi rumannan, Dios un dia e tin ku habri porta. Alabansa Hesus. Pasobra Dios su oreanan no ta tapa. Ora bo klama na dje, bo ta klama na dje awe, mañan i otro mañan, un luna, dos luna, tres luna, bo ta bo ta ripara ku nada ta pasa. El a skucha. Kisas e momento no a yega ainda òf bo tin ku klama un tiki mas. Alabansa Hesus! Alabansa Señor! Bo tin ku sigui klama un tiki mas, aleluya! E hombernan aki, nan a usa e taktika, nan a tene mannan na laira. E Palabra di Dios ta bisa nos, Mientras tanto e man tabata na laira, pueblo di Amalek tabata derotá, pèrdí, murí, matansa tabata tin. Alabansa Hesus! Te ora ku nan a kaba kompletamente. Alabansa Hesus! Pasobra una bes ku nan a haña sa ku einan ta e sekreto, awor nan tin ku mantené mannan na laira. Una bes bo sa bo ta kristian, bo viktoria ta riba rudia, bo tin ku mantené bo mes riba rudia. Alabansa Hesus! Una bes bo sa, bo sa ku bo viktoria ta den iglesia di e Palabra di Dios, bo tin ku mantené bo mes riba e Palabra di Dios. Amen. Porque una bes ku bo sa bo viktoria ta den kaminda di Dios, sirbiendo Dios, bo tin ku mantené bo mes den e kaminda di Dios. Pasobra sali for di kaminda no tin viktoria. Sali for di kaminda di Dios, mi rumannan, ta perdishon solamente, ta derota solamente. Alabansa Hesus. Alaba bo Dios, mi ruman, aleluya. Nunka, for di, for di tempu ku mi konosé Kristu, te awe mi ta mira ningun kristian diskariá ta den viktoria. Mi no ta mira niun, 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 i lo no tin niun tampoko. Pero semper bai, semper bai mi haci experiencia cu mi mes, cu algun di cristiannan y una di Dios mi rumannan, semper bai nan ta den victoria. Y el hecho cu nan ta den victoria ta nifica cu nan no ta den, no ta tin problema. Nos tin problema, amen? Cuanto di mi rumannan aki cu no tin problema? Nos tur tin problema, pero nos problemanan no ta di nos. Si of no? Esun ku tin nos problemanan kargá ta Kristu Hesus. Pasobra e ta bisa den Mateo Mateo diesun, bentiocho, Bin serka mi, esun ku ta kargá i kansá, lo mi duna bo deskanso. Ta p'esei bo problema, mi problemanan no ta di nos. Pero sí ta di Señor Jesucristo. Alabansa a Jesús. Pues nunca den mi bida te ainda mi ta mira ningun cristian descariá ta den victoria. Solamente derota. E por ta hari un hari falso mustra pero paden mi ta sigur ta derota pasobra sin Cristo Bijbel ta bisa hende ta perdí. Sin Cristo Jesús hende ta Perdí. Gloria na Dios, aleluya. Un hende ku no tin Cristo, mi rumannan, mi ta refiá un tiki. Un hende ku no tin Cristo, enemigo Satanas no hasi kiko e ke pone ainda, pasobra e no ke. Pero si e tine den un hoki, e tine un kaminda, ora ku e ripará ku e no por mas ku cristiannan, e ta bira bai ku esun ku ta di dje, bai kuné den fierno. Alabansa Jesus, aleluya. Un hende ku no tin cristian, ku no tin Cristo, ku no ta kubri ku sanger di Jesus, mi rumannan, E ta un persona perdí. Pero ora un persona, un hende ta den mano di Cristo Jesus, ora un hende a acepta Cristo Jesus den su curason, ora un persona laba cu sanger di Jesus, aleluya, sea loke sea pruebanan por bini, situacion por presenta, enfermedad por bini, aleluya, pero Jesucristo e ta duna bo victoria. E lo lanta bandera di victoria pa bo tur momento, pasobra e bandera di victoria aki nunca no ta baha. Jesus su bandera nunca no ta baha. E cristian su bandera nunca no ta baha y tampoco no por baha. Alabanza sea aleluya. Pasobra ora bo baha bo bandera ta nifica bo a entrega. Pero nos nos intencion, nos meta no ta pa entrega. Den un sentido, den un sentido den e bataya, den e guera ey, nos no ta entrega. Alabanza Jesus. Nos lo sigui bataya, nos lo sigui pelea contra enemigo den nomber di Jesus te ora cu Dios duna nos e victoria. Amen. Pasobra e victoria ta di nos. Aleluya. Exodo a bisa nos claramente aki, keda keto ruman, keda keto ruman, pero laga Dios bringa bo bataya. Alabanza Señor. Ta keda keto. Bo esposo, mi ta bolbe ripiti otra vez, bo esposo, bo esposa, bo ruman, colega, bisiña, la lanta contra bo, no lanta contra nan bek. Loke bo tin cu haci, ey banda nan, bo ta keda keto. Pero den e oracion bo no ta keda keto. Bini sirbishi bo no ta keda keto. Aleluya. Bo ta keda keto dor di bisa palabranan malo cu e ta bisa. Bo ta keda keto, aleluya, dor di tira puña, aleluya, mes lo keda tir'é. Bo ta keda keto, aleluya, dor di ataká, ku manera e ta ataká, einan bo ta keda keto. Pero, banda di e kos ei, lesa palabra, hasi orashon, klama, bin di vigilia, bin di e ayuno, einan bo no por keda keto. Pasobra si abo i ami keda keto, ta nifiká ku nos a entregá. Anto ora nos entregá den e kaso aki, Ta perdí nos ta. Alabansa Señor. Gloria a Jesus aleluya. Pero e meta di nos aleluya e intencion ta una vez cu nos bisa si na Cristo nos tey sea morto bini haña nos den camina of rapto bini bay den cielo. Alabansa Jesus aleluya. Esey mi ta sigur ta e intencion ta e pensamento di cada cristian. Muri den Cristo of warda te ora trompetanan sona. Alabansa Jesus. Pues, mi rumannan, Dios nunca no ta lubida. Abo, sea loke sea, sea añanan a pasa, sea luna a pasa, e atakanan cu bo haña abo banda di banda banda di bo of den bo cas, cu lo cualkier caminda, no wori bo cabes. Dios no ta lubida. Dios no a lubida. Dios tin escribi, anto Dios lo venga pa bo. Amen. Alabansa Jesus. Pasobra Dios nunca no ta lubida. Laga nos lanta para mi rumannan. Alabansa Jesus. Oh gloria na Dios. Aleluya. Maraviyoso Señor. Adoramos Dios awe nochi iglesia. Alabansa Jesus. Precioso ta nos Dios. Aleluya. Alabansa Señor. Alsa bo man awe nochi iglesia. Alabansa Señor aleluya. Cuminsa adora bo Dios den momento aki. Alabansa Señor. Bo ta grandi, bo ta precioso mi Rey. Bo ta digno Padre Santo aleluya. Por ta un dia aleluya. Pa motibo di guera, pa motibo di prueba, pa motibo di accionnan, pa motibo di esnan cu a lanta contra bo, kisas bo a lanta contra nan cualkier momento. Pero awe nochi bo a scucha e palabra. Si bo ke bisa, Señor, mi a faya, pasobra mi no mester a lanta kontra nan bek. Mi mester a laga abo defendé mi. Si bo ke bisa esaki, bo ke rekonosé esaki awe nochi, bo por pasa dilanti, bin konfesá. Bisa, Señor, mi a hasié di bèrdat, pero Tata, mi no ke hasié mas. Awe nochi, Tata Santu, mi ta entregá na abo. Pa bo hasi guera pa mi, pa bo hasi, aleluya, e guera pa mi, pa bo bringa pa mi kompletamente, pasobra abo tin su pa bisa mi, segun Éksodo dieskuater dieskuater, Keda ketu, abo lo bringa mi bataya, aleluya. Awe nochi altar ta habri, alabansa na Dios, aleluya. Poderoso Dios, alabansa al Señor. Bo ta gran i maravioso, Hesus, aleluya. Alabansa al Señor. Alaba bo Dios, iglesia, aleluya. Alabansa al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Alabamos Dios, iglesia. Aleluya. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Maravilloso Señor. Alabanza a Jesús. Enemigo sa, aleluya. Ken ta esun ku ta kana stret dilanti di Dios? Enemigo sa ken ta esun ku ta sirbi Dios di bèrdat di kurason. Enemigo sa tambe ken e tin ku respetá, ken e no por respetá, aleluya. I kisas enemigo a usa kualke persona pa bin ataká bo, pa bini ku kalumnia, falso di testimonio. Awe nochi, alabansa Hesus. Dios ta esun ku por sali den bo defensa. Solamente Dios por defende bo, aleluya. I laga Dios defende bo, alabansa Hesus. Pasobra Dios no ta lubida bo nunka, aleluya. Dios semper bai e ta korda riba bo, aleluya. Kisas bo a baha for di bo orashon, donde ku bo no a mira ningun resultado, pero awor mi ke bisa bo, Dios no a lubida riba bo, aleluya. Un dia pa otro Dios lo bisa bo, mi yu, esaki ta bo kontesta. Un dia pa otro Dios lo bisa bo, mi yu, ata bo kontesta. Awe ta e dia pa mi defende bo, aleluya. Pero solamente bo tin ku laga Dios defende bo, laga Dios hasi e obra, laga Dios briga pa bo, aleluya. Alabansa al Señor. Bo ta gran i bo ta precioso, Hesus, aleluya. Si bo ke pasa dilanti pa entrega Dios bo causa, aleluya. Pa laga Dios defende bo, aleluya. Hasi esaki awe nochi. Maraviyoso Hesus. Bo ta gran i bo ta precioso, mi Rey. Aleluya, Hesus. Abo ku ta na bo stoel, sera bo ojo, kuminsa alaba bo Dios. Clama na bo Dios, aleluya. Abo ku ta dilanti di altar aki, kuminsa clama na bo Dios awe nochi. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Gloria al Señor. Maravilloso Señor. Poderoso Jesús. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Den mensahe, aleluya. Mi a menciona algo na Malaquita nan cu mester worde destrui. Aparte cu Dios nunca lo ta lubida, pero tambe mi a menciona algo na Malaquita nan cu mester worde destrui, aleluya, nan no bira nan. Bo a ku ta den bo bida ku ta kabando ku bo poko a poko. Awe nochi tin oportunidat, aleluya. Bo pasa dilanti i bisa, Señor, mi ta rekonosé ku esaki ta un di e malakitanan mi tin ku destruí for di mi bida. Mi ta rekonosé, Tata, si mi no a destruí, lo kaba ku mi. P'esei, Tata Santu, mi ke destruí awe nochi. Mi ta pidi Padre Santu bo yudansa. Por Dios! Bo por misionero, bo por misioné awe nochi. Misionero awe nochi, cualkier amalekita, aleluya. Bo ta caba cu bo ta strobando bo pa bo sigui padilanti. Awe nochi Dios kier pa bo destruye completamente. Caba cune, caba cune awe nochi, caba cune completamente. Mescos cu el a bisa Saul, Bai, bai, destruye amaleknan, destruye amalekitanan completamente. No laga nada na bida, sea homber ni muher, sea cualkier bestia. Mucha chikitu kompletamente kaba ku nan. Pasobra for di dia ku mi pueblo sali for di Israel, nan a riba kaminda, nan a mata nan. P'esei awe mi ta defendé nan. P'esei awe mi ta defendé nan. Pues awe nochi laga nos defendé. Awe nochi solamente tuma desishon. Bo kaba ku nan aki, aleluya. Pa nos keda ketu, Padre amado. Abo lo briga pa nos, mi Rei. Abo lo briga nos bataya, Padre Santo. Oh Señor, mi Rei, mira bo pueblo, Padre Celestial. Mira bo iglesia, Dios mío. Tata, bo sa, Jehová, ken ta lanta kontra nan, Padre amado. Ken ta hasi guera, Jehová, kontra bo iglesia, Padre. Tata, bo ta e úniko, Dios mío, ku bo defende bo iglesia, Jehová. Oh Señor, gracia. Padre Celestial, danki. Danki pa palabra, Dios mío. Danki, Jesús de Nazaret. Danki, Spiritu Santo. Tata, prospera bo palabra den cada corazon anochi, Padre Santo. Oh Dios de la gloria, nunca, Jehová, bo no ta lubida, Padre Celestial. Aunke, oh Dios mío, hende por lubida, Tata, enemigo por lubida, Padre amado, locual ke ta haciendo, Padre Santo, e nan por pensa, Jehová de la gloria, Abo lo no reacciona, Padre Santo, pero Tata, un dia lo bo reacciona, Jehová. Un dia, Dios mío, lo bo defende bo iglesia, lo bo defende bo yunan, Padre Celestial. Señor, gracia. Oh Dios, danki. Danki, mi Rey. Yama Dios danki, iglesia. Yam'e danki, yam'e danki. Danki, danki, Jesús. Danki, mi Rey. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Dios. Bo ta grandi, bo ta maraviyoso. Bo ta precioso, bo ta digno, Jehová. Ricibi honra i gloria, ricibi alabansa, ricibi adoracion, Dios mio. Alabansa al Señor. Oh, gloria a Jesús. Mi alma te alabamos, Señor. Bo ta precioso, Jesús. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Alabanza al Señor. Poderoso Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Bo ta grandi, bo ta precioso, Jehová. Bo ta digno, Padre Santo, aleluya. Oh, gloria a Dios. Alabanza al Señor, aleluya. Mi alma te alabamos, Jesús. Bo ta grandi, bo ta poderoso, Señor. Dios nunca te olvida, aleluya. Alabanza al Señor. Oh, gloria a Jesús. Gloria por sinta un rato asina, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso ta nos Dios. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravilloso. Amén. Alabanza a Jesús. Gloria a Dios.